Quand la mer se retire, le passage du Gois fait surface. De chaque côté des pavés, les eaux mouvantes se fragmentent. Les rochers apparaissent, les bancs de sable affleurent. Entre deux terres, le Gois. Seul témoin d'un sentier millénaire, les balises se noient sous la mer. Présent depuis l'an 820, il constitue une route submersive de 4,5 km unique au monde. Pavé pour traverser à pied, à cheval ou en calèche, aujourd'hui goudronné pour les voitures modernes. Autour de lui, des hectares de vasières où pêcheurs et limicoles prospèrent. Il demeure indomptable à marée haute où Noirmoutier prend le large. Aux côtés de cette allée, on retrouve des oiseaux par milliers. Parmi eux, les limicoles, petits échassiers aux physiques atypiques. On distingue leurs particularités jusque dans l'étymologie, limus, la vase. Ils se nourrissent sur les espaces vaseux ou sableux, marais, vasières ou rivages. Friands de poissons, insectes, mollusques et crustacés, ils captent leur proie en sondant la terre inondée. À cet effet, leurs pattes et leurs becs sont des avantages notables, tout comme leur plumage aux couleurs si variables. Leur bec, muni de corpuscules sensoriels, confère à ces oiseaux une capacité tactile sans appel. Voisin des plages à l'allure rondouillarde, le bécasseau variable. Ventre blanc et plumage gris pâle, il demeure court sur pattes. Pattes à peine visibles dans ses déplacements fringants, il se nourrit dans un va-et-vient au rythme des vagues, en piquant le sable au niveau du ressac ou en fouillant les algues. Il déniche divers diptères et leurs larves. Autour du Gois, les bécasseaux cohabitent avec d'autres limicoles. Moins discrets et plus robustes, teintés de noir, blanc et orange, ils se distinguent des oiseaux environnants. Tête penchée et pattes pliées, ils retournent les pierres en faisant levier et osent s'aventurer sur la route goudronnée. De son bec court et solide, le tourne-pierre à collier porte dignement son nom. Spécialiste des côtes rocheuses et plages de galets,
ils dénichent des puces de mer sous les chlorophycées. Grands migrateurs, ils ne nichent pas en France. Ils s'observent en hiver sur les côtes atlantiques et de la Manche. Invisible par son camouflage complexe, il se laisse approcher, parfois trop occupé à se restaurer. Agile et rapide, il se délecte de ses mets favoris et défie les pêcheurs les plus aguerris. Toutefois, quand la marée monte, les deux pêcheurs renoncent. Limicoles et humains profitent de leurs derniers instants. La marée s'inverse, la mer revient et reprend. En quelques minutes, les vasières et la route disparaissent. Tous sont contraints de partir, quand certains attendent patiemment sur les points culminants, d'autres décident de fuir. Les marais sont alors un refuge de première classe. Ils y trouvent quiétude avant la marée basse. Certains limicoles préfèrent les marais à l'estran. Comme la Vaucette élégante, gracile de son bec retroussé, sublimé de son plumage monochrome et son cou élancé, posé sur des pattes palmées, bleu pâle, démesurées. Grégaire, on la retrouve par centaines autour du Gois. Dans les vasières, les marais, parfois l'estran, mais aussi dans les terres, sur les marais salants. Très habile dans l'eau, elle n'hésite pas à nager, en basculant son corps vers l'avant à l'image des canards. Marcheuse rapide d'enjambées gracieuses, elle use de son arme pour se nourrir de micro-invertébrés. Un bec sensible qui, dans un mouvement de va-et-vient latéral, écume l'eau en surface. Contrairement à la Vaucette, l'échasse blanche, moins présente autour du Gois, préfère les eaux peu profondes. Malgré ses longues échasses, elle avance à pas compter. Elle peut se retrouver contrainte de nager, n'en déplaise à ses pattes non palmées. Long bec, droit, habile et fier, elle le plonge dans l'eau. Son corps bascule autour de l'articulation du tarse, queue dressée vers le ciel. Sans crainte d'immerger le bec, le cou et la tête, elle se délecte de têtard,
mollusques et vers. Au crépuscule, les limicoles profitent du calme des marées. Ils se posent alors par milliers sur ces sols vaseux où ciel et marée étincellent de tout leur feu. De l'autre côté des rochers, face au vent, seules les balises défient les vagues impétueuses et le gois se noie sous les flots scintillants. La mer gorge les vasières à pléthore, les limicoles retourneront alors au gois aux aurores, suivant le rythme de la marée.